السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلله فلا هادي له. والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله عز وجل، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ولما برزوا لجالوت وجنوده قالوا ربنا. ولما برزوا لجالوت وجنوده, dan tatkalo mereko itu zahir, makno mereko itu tubik, لجالوت, untuk memerangi. Tatkalo tentero Talut sakni tu برزوا, برزوا ni makno tubik, tubik nok belawe lah deh. برزوا, tatkalo tubik, لجالوت وجنوده, untuk nok perangkan Jalut dan tenteronyo. Apo makno برزوا? أي ظهروا, mereko itu zahir, iaitu tubik, لقتالهم, untuk perangkan mereko itu akan Jalut dan junud tentero Jalut, وتصافوا, dan mereko itu berbarih. Pakak barih nok pere sakni. قالوا ربنا, mereko itu berkato, قالوا ربنا, Talut dan ore yang berime semuo tu, mereko itu berkato, lahano, ربنا, ya Tuhan kami, أفرغ علينا. Apo makno أفرغ? Nah, iaitu أصبب. أصبب علينا, makno cucurkanlah di atah kami, tuangkanlah di atah kami, صبرا, akan sobar. Mitok Tuhe turunkan, nah, sobar sakni. Dan ado baco gini, tak apo, اصبب. اصبب, tuangkanlah, علينا, di atah kami, nah, صبرا, akan sobar. Mitok Tuhe ni nok oyak gapo ni, nok oyak kato, nok wak gapo semuo sakni tu keno gatung kepado Allah Subhanahu Wa Taala dulu. Keno gatung ngan Tuhe dululah. Tak kiro kito nok wak gapo ni serupo tu jugok. Tentero Talut ni, apobilo tubik mari tu berdoa kepado Allah Subhanahu Wa Taala. Nah, اصبب علينا, iaitu tuangkanlah di atas kami dan limpahkanlah di atas kami. صبرا, apo makno صبرا? Akan sobar. Mitok wi buleh sobar. Kerano Tuhe sebut, "واستعينوا بالصبر والصلاة." Hendaklah kamu, hendaklah mitok tulung, بالصبر, dengan sobar, والصلاة, dan semaye. Jadi, sobar sakni tu, makno kito sobar di atah semuolah. Sebab tu sobar ni, sobar ngan semaye Tuhe sebut. Dan sobar ni tu panggil banyok ke? Tuhe sebut, "والصابرين في البأساء والضراء وحين البأس أولئك الذين صدقوا وأولئك هم المتقون." Ore yang sobarlah tu. Dan ado Tuhe sebut lagi, "يا أيها الذين آمنوا اصبروا." Wahai ore berime tu, اصبروا, hendaklah sobar. وصابروا, dan hendak samo-samo pakak sobar. ورابطوا, dan hendaklah pakak tetap duduk, jange palih, jange beralih. Nah. Alah tu. Tu nok oyak kato, sobar ni. Sebab tu doa koh soba ni buke semuo buleh soba. Buke semuo ore buleh soba. Sebab tu, nah, keno berdoa koh nok buleh soba ni. Buke kato duk sajo-sajo buleh soba dak weh. Keno berdoa di antaro sifat nah, hok yang kito keno mitok Tuhe betul soba saat ni. Tengok banyok ke Tuhe sebut nah, dale Quran saat ni tu, wasbir ala ma asabak. Hendaklah kamu soba di atah bare hok kamu keno di atah kamu saat ni, tak kiro soba di atah ujie semuo. Dan Tuhe sebut, wa'mur ahlaka bis salah. Hendaklah suruh ahli anok bini kito tu denge semaye. Wastabir alaiha. Dan hendaklah soba di atahnyo. La nas'aluka rizqa. Kami tak dok mitok rezeki kau, kamu. Nahnu narzuquk. Kami merezeki pado engkau. Wal aqibatu lit taqwa. Dan akibat tu bagi ore bertakwa kepado Allah. Deh, ni nok royak kato soba ni buke semuo buleh soba, keno mitok doa Tuhe nok buleh soba ni. Deh. Ya, tu usbub alaina sabra. Hendaklah akan tuangkan di atah kami ni akan soba. Wa tsabbit aqdamana, dan tetapkanlah tapok-tapok kaki kami. Nah, kerano gapo? Kerano biaso kok nok lari lah weh. Pere-pere ni mati peluru. Nah, hok dulu takut lagi. Hok dulu saat ni, hok la ni pun takut lebih dari dulu lagi dah. Duk sajo keno jugo. Hok dulu nok keno, keno duk dekak. Hok la ni dok weh mari kelegung. Nah, bunyi soro tu ketah habih cabut kaki-kaki. Jadi, inilah wa tsabbit aqdamana, suruh tetapkan. Nah, tapok-tapok kaki kami. Lah mano bitaqwiyati qulubina, dengan menguatkan hati-hati kami alal jihadi, di atah jihad. Di atah berjuang fi sabilillah. Jihad ni pun buke mudoh jugo ni. Nah. Tak apolah. Tok leh jihad lain, jihad hok ni. Jihad ilmu, jihad ibadat, jihad, nah, jihad harto. Hok Tuhe sebut ke, hal adullukum ala tijaratin tunjikum min adzabin alim, tu'minuna billah. Berime kepado Allah, wa tujahiduna fi sabilillah. Berjihad fi sabilillah bi amwalikum, denge harto kamu, tulung ore gapo semuo. Wa anfusikum, dan diri-diri kamu. Dzalikum khairul lakum in kuntum ta'lamun. Jiko kamu betul-betul ore hok tahu hakikat hok yang sebenar. Deh. Ni pun supo tu jugo mitok Tuhe tetapkan. Nah, wi tapok kaki kito di atah kebenaran. Bitaqwiyati qulubina, dengan kuatkan hati-hati kami, alal jihadi, di atah jihad. Wansurna, dan hendaklah tulung kami, alal qaumil kafirin, di atah kaum kafir. Dan mitok Tuhe saat ni tulung kito. Nah, Tuhe sebut, amman hadzal ladzi yansurukum. Nah, apo ni hok Tuhe sebut dale surah Tabaraka ke? Nah. Nah, wa asirru qaulakum aw ijharu bih innahu alimun bidzatis sudur, ala ya'lamu man khalaqa wa huwal latiful khabir, huwallazi ja'ala lakumul arda dhalulan famshu fi manakibiha wa kulu min rizqihi wa ilaihin nusyur, a amintum man fis samai an yursila alaikum hasiba fasata'lamuna kaifa nadhir. Nah, a amintum man fis samai an yakhsifa bikumul arda fa idza hiya tamur. Am amintum man fis samai an yursila alaikum hasiba fasata'lamuna kaifa nadhir. Wa laqad kadzdzabal ladzina min qablihim fa kaifa kana nakir. Awalam yarau ilat thairi fawqahum saffatin wa yaqbid ma yumsikuhunna illar rahman innahu bikulli syai'in basir. Amman hadzal ladzi huwa jundul lakum yansurukum min dunir rahman. Inil kafiruna illa fi ghurur. Piyo nok tulung? Nah, adokoh tentero tu? Adokoh? Nah, kalu Tuhe tok tulung, sapo nok tulung lagi? Tak ado. Nah, semuo saat itu in tansurullah. Nah, jiko kamu tulung, yansurkum. Nah, yansurkumullah. Nah, in tansurullah yansurkum. Nah, kalau kamu tulung Tuhe, mako Tuhe tulung kamu lah. Wansurna alal qaumil kafirin. Dan hendaklah tulung kami di atah kaum hok yang kafir. Yo nok wi Tuhe duk sekali denge kito, kito keno duk sekali denge Tuhe. Nah. Tak kiro apo sahajo pun, kito nok wi Tuhe caro bang, kito keno caro lah hok Tuhe suruh ni. Nah, tak kiro kito nok wi Tuhe caro anok kito, kito keno caro hok Tuhe. Yo keno gile bagi. Nah, keno gile. Kalu kito tak gile kok, mako Tuhe tak tulung lah kito. فهزموهم, mako mereko itu tero Talut sakni tu. فهزموهم, mako mengaloh mereko itu, هم, akan mereko itu, akan Jalut dan tentero Jalut sakni. Walaupun banyok sekali. Peristiwo dale sejaroh Isle ni banyok ore Isle pere mene. Nah, kerano mereko bergantung pado Allah. Dan di antaro ore panggil Isle ni, nah, negaro Isle ni negaro yang maso sakni tu, 2030-40 tahun sakni tu buleh mengetoh luah. Buleh kayo tu buek luah, derah. Nah, tak dok lah dunio ni. Lah maso, ambek maso nubuwah, maso Nabi, sapa Khulafa Rasyidin, buleh sapa di Libya, buleh sapa di ni, di India doh. Ha, yang di luah. Luah pemerintah, kerano semuo peperangan sakni tu bergantung pado Allah. Nah. Ha. Ore hok tuo pere hok soho dale Isle ni, pertamonyo Khalid bin Walid. Tak biaso Allah. Lepah tu ado sore lagi baheng. Sore lagi sapo? Umar, nah, bin Qa'qa' At-Tamimi. Umar, biaso dengar dok? Umar bin Qa'qa' At-Tamimi, yo deng nge Nabi setahun yo. Tapi yo ore panggil pere tak biaso Allah, supo Khalid Walid tu jugo. Tapi soho ore sebut Khalid Walid banyok. Tapi yo ni mukhadram, yo deng semuo nge Nabi, yo deng nge Sayyidina Ali, yo deng bih. Lepah tu yo akhir sekali bilo timbul fitnah, lepah doh Sayyidina Ali mati, yo pindah hidup Mesir. Kerano yo, ore panggil fitnah banyok lah, okey. Nah, Umar bin Qa'qa' At-Tamimi, dio duk pere denge Parisi ni, ore panggil pere Al-Qadisiyah, pere gajoh. Nah, ore Isle duk pere bule tak mene tak aloh. Duk pere tak aloh, mene tak aloh. Nah, akhir sekali panggil tentero mari pado Syam, Abu Ubaidah bin Al-Jarrah panggil mari sakni tu. Tengoh-tengoh duk pere tu Khalid bin Walid jadi ketuo pere lah, mai thap. Sayyidina Umar, Sayyidina Abu Bakar mati. Wafat. Bilo Sayyidina Abu Bakar wafat sakni tu, Sayyidina Umar dilantik. Bilo lantik, diletok Sayyidina Umar mulo-mulo dio buak. Lepah jadi khalifah ni dio buek Khalid bin Walid jadi ketuo pere. Sapa surat tuka jadi Abu Ubaidah. Nah. Jadi Abu Ubaidah jadi kepalo pere, kepalo thang. Apo kato tuka pang ni tu sapa kepado tengoh-tengoh ore duk pere. Amin sir ore hok sapa surat dio sakni, yo gi holo pado Abu Ubaidah, mugo lantik Abu Ubaidah. Abu Ubaidah tusuk lu surat. Tusuk. Tak royak kato Khalid bin Walid keno pecak. Sehinggo pere mene dulu. Barulah dio royak. Khalid Walid apo royak? Buleh royak lambak yo kato. Nah, yo buke kerano pere kerano Umar yo kato. Ha, tu deh. Yo pere kerano Tuhe. Ha, pere hok ni tu bilo mene, mene wak lah no. Yo pere gajoh panggil. Bilo pere gajoh, tak dok ko nok wak lah no. Ore Isle ni haloh. Buke haloh dok. Nok kato mene pun dok, nok kato haloh pun dok. Duk pere tu. Mari ju Umar bin Qa'qa' At-Tamimi, Khalid bin Walid, yo wak lah no. Yo ambek lembing. Ambek lembing sakni. Nati tok sore, nati pelaca ate nge lembing di mato gajoh ni. Gajoh mari banyok, mati yo. Piuk, pup, keno mato, piuk, pup, keno mato, piuk, pup, keno mato. Tu barulah buleh lah. Tidok tok haloh, tak keno wak lah mano. Dan mugo gajoh besa tinggi, mari nyo jijok yo gapo masuk tak dok nok kiro. Nah, tak dok nok wak, yo ambek pakai lembing tu. Mari วางแผน semulo. Mari pelaca puak, keno mato puak. Mato gajoh dung, dung, dung. Tak lagi keno mato. Tak keno mato, tak lagi. Ha, tu buleh mene tu. فهزموهم أي كسروهم. Mereka itu mengalahkan mereka itu akan Jalut dan tenteranya بإذن الله, dengan izin Tuhan. Ai bi iradatihi, denge kehendoknyo, kehendok Allah. Nah. Wa qatala Dawudu Jaluta. Dan Daud ni yo budok gi maso tu. Nah. Wa kana, makno wa qad kana, dan sungguhnyo adolah Daud fi mu'askari Talut. Dio duk di ค่าย, ค่าย Talut lah, tapi yo budok yo. Nah, yo budok yo, kato setengoh ni, ketiko ore nok tubik, yo pere dulu, yo keno tubik dulu. Tubik. Pah ore Jalut ni besa ke besa, tok wani, tok piyo wani nok lawe. Kokoh, ha. Pah Daud tubik. Daud ni, dan Nabi Daud ni yo budok. Budok pah yo nok pere, nok pere kan yo ni ke tuo, besa kokoh. Pah yo kiro kato, keno pado sekaliguh yo lah. Pah yo lari. Lari yo musing ko tu, musing ko ni, yo budok ke. Dan yo cu ko tu, cu ko ni. Akhir kali lah, wallahualam, hok cerito sungguh ni, cerito yak sejaroh kito duk tengok. Nah, dio ambik batu. Dah kato setengoh ni, tengoh-tengoh yo duk jale ni batu yak tu, ambik lah, ambik dio. Nah, ambik yo tusuk ale kani yo. Pah yo pusing yo tubuh yo sakni tu. Nah, yo ambik batu tu. Yo hete, puak, pop, keno palo. Guli jugo. Nah, wallahualam lah. Jadi kato ahli sejaroh yak setengoh lah, buko yo budok ke. Yo nok gi begocoh pelang, yo tok leh gi doh. Tapi yo duk pere nge yo piong, piong, piong waktu tu. Yo lari pupu. Dah yo batu yo ado. Tengoh kato setengoh, tengoh-tengoh duk jale tu batu duk royak dah dio. Kato suruh ambik dio lah ni, mek, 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 suruh royak dio mugo dah. Ha, pah tu yo ambik buh lah kocek, yo taruh lah kani yo ni. Pah piyo nok tubik pere ni, tubik samo sore dulu. Pah tubik samo sore ni. Nah, yo duk pusing, pusing ko tu, tak ado tu, yo pusing yo. Yo naik atah bongkok sikik, yo piuk, tengoh batu, yo pop, keno palo dung, boh, betul kan? Wallahualam. Tu kato setengoh lah. Sebab tu, yo, wa qatala Daud. Daud ni tengok ahli syaroh, yo kato an-nabiyul masyhur. Nah, Daud ni dio nabi masyhur. Wa kana yauma idzin, tengok. Dan adolah dio pado hari tu saghiran, budok. Lam yablugh al-hulma, tak dok baligh lagi. Nah, tak baligh lagi. Nah, saqiman asfaral laun. Dio sakni tu nyakik. Nah, pah tu pulo asfaral laun. Dio ni pucak. Yar'al ghanama. Dio sakni tu duk pero kambing yo. Nah, fa hadhihil waqi'ah, bendo hok berlaku sakni qabla nubuwwatih, sebelum daripado jadi nabi lagi. Belum ado jadi nabi. Yo bilo Tuhe ni, bilo Tuhe nok mengaloh sapo satu-satu kaum ke, yo ambik bendo Tuhe, Tuhe ambik apo ni bendo ore tak seko tu, bendo hok dhaif gitu. Tuhe nok tunjuk kato semuo tu kemenange daripado Tuhe. Kalu ambik samo besa ni, buleh jadi ore kato deh, buke Tuhe deh, ore tu. Tengok supo nge Nabi kito. Kito nok misal contoh deh. Nabi kito ni yatim. Yatim ni Tuhe sebab gapo? Di antaro hikmah Nabi tu yatim. Nok tunjuk kato Tuhe. Tuhe hok wak wi Nabi muncul, wak wi Nabi berjayo, semuo Tuhe, tak dok besakut paut nge ore. Ha, reto pun tak dok. Yo. Tuhe nok tunjuk tu. Nah, nok tunjuk kekuasae Allah Subhanahu wa Taala. Supo tu jugo kito kato, supo denge Namruz. Nah, supo tu jugo mati denge nyamok. Tapi denge nyamok yo. Tuhe tok mati dio nge bendo besa-besa kerano yo takabur ke. Fabi'sa mathwal mutakabbirin. Nah, ore takabur sakni tu Tuhe murih. Nah, Tuhe murih sungguh. Fa in istakbaru falladzina 'inda rabbika yusabbihuna lahu bil-laili wan-nahar wa hum la yas'amun. Jiko mereko itu takabur, tengok Tuhe murih ore takabur. Nah, Tuhe, wa idz qulna lil malaikati isjudu. Kami kato kepado malaikat suruh sujud. Li Adama, kepado Adam. Fasajadu, mako sujud semuo. Illa Iblis, melainke Iblis. Aba, enggan. Tok jang. Wastakbara wa kana minal kafirin. Dan dio istikbar. Bilo takabur sakni tu, Tuhe nok tunjuk kekuasae Allah, Tuhe ambik bendo kecik-kecik yo wak wi binaso ore-ore hok takabur sakni. Ni supo nga manusio jame la ni. Neh, duduk apo ni, takabur denge ekonomi, denge kapa tube, denge gapo ko tu ko ni kato semuo harto kekayae neh, akhir kali Tuhe wak Covid. Apo bih? Neh, โรงแรม apo putih bih. Ni nok oyak tu, pah Covid ni napok tok napok pulok. Bendo kecik. Ni nok oyak tu, Tuhe Maha Berkuaso. وهو على كل شيء قدير. لله ملك السماوات والأرض وما فيهن. Bagi Tuhe saat itu, milik perintoh, perintoh semuo langit bumi dan bare dale bumi. وهو على كل شيء قدير. Dan Tuhe Maha Berkuaso. Nah, pah tu dio kato lagi sini, وقصة قتله, dan kisoh bunuhnyo, bunuh Daud. لجالوت, aka Jalut, على ما ذكره أهل التفسير, mengikut apo hok diceritokan oleh ulamo tafsir وأصحاب الأخبار. Nah, dan ore-ore duk royak hok cerito ni, أن أباه, bahawaso pok Daud saat itu, واسمه, dan namonyo Isya. Nah, Isya بوزن كسرى. كان من جملة جيش طالوت. Pok dio ni di antaro tentero lah, tahan hok Talut. وكان معه أولاده 13. Dan ado bersamo dio ni 13 ore anok. ومنهم, dan di antaro mereko itu داود, Daud. وهو يومئذ, dan pado hari itu tu أصغرهم, dio bongsu. Nah, bongsu. فلما طلبهم جالوت للمبارزة. Mako tatkalo Jalut mitok nok wi tubik belawe sore samo sore. Nah, dio keno pere dio sore samo sore dulu. Tubik sore samo sore dulu. Ha, supo maso Nabi kito ke, tubik tigo ore dulu, Sayyidina Ali, Sayyidina Hamzah ni. Tubik dulu. Ha. امتنع بنو إسرائيل من مبارزتهم. Pakak tokse belako. Tok lawe weh. له لجالوت. لأنه, kerano bahawaso Jalut, كان جبارا, dio ni gagoh, عظيما, besa, كبير الجسم, tubuh besa. Nah, جدا, sungguh-sungguh. وكان طوله ميلا. Nah, dan adalah tinggi dio tu 1 mail. وعلى رأسه بيضة حديد قدرها 300 رطل. Dan di atah kepalo dio saat itu ado, nah, ore panggil besi putih. Nah, فنادى طالوت, mako Talut pun panggil, في عسكره, panggil pado tentero dio, من قتل جالوت زوجته ابنتي. Sapo bunuh Jalut, aku nok nikoh anokku dengenyo. Ha, tu dio. Nah. وناصفته في ملكي. Dan aku nok bagi kerajae aku sano. Nok wi setengoh sore. فلم يجبه أحد. Tak dok jawab sore habuk. فسأل طالوت نبيهم شموئيل. Mako Talut pun tanyo nabinyo Syamuil. وكان معهم إذ ذاك, dan adolah Nabi Syamuil sano itu, nah, bersamo mereko pado tiko tu, أن يدعو الله في ذلك, nah, bahawo dio berdoa Tuhe pado demikie. فدعا الله, mako dio berdoa Tuhe. Dan suruh dio berdoa Tuhe, mako dio doa Tuhe. فأتى طالوت بقرن فيه دهن القدس. Mako dio bawok kepado Talut saat itu denge tanduk yang ado padonyo دهن القدس, minyok. Gapo telah lebih kure, وقيل له. Dio kato ke, إن الذي يقتل جالوت هو الذي إذا وضع القرن على رأسه سال الدهن من القرن حتى يدهن رأسه ولا يسيل على وجهه. Kato setengohnyo, hok yang berbunuh Talut tu ialah apabilo letok tanduk saat itu di atah kepalo dio, ngalirlah, ngalir minyok daripado tanduk hinggo diminyokke kepalo dio. Nah, dan tidok ngalir di atah muko. فدعا طالوت بني إسرائيل. Mako Talut panggil Bani Israil, fajarrabahum. Nah, mako tera mereko itu, cubo. Nah, falam tusadif hazihi sifah illa fi Daud. Oh, gini, gini. Dio kato, nok tahu, ore hok nok bunuh Jalut sani tu, iaitu ore hok apo bilo dio lomo minyok sani tu, minyok ni lekak atah palo, tok ngalir turun bawoh. Bilo celuk, ado cucuk minyok sani. Pah dio dok buat ni tu tak dok keno ore lain, melainke keno di atah Daud. Faqala Talut, mako berkato Talut, "Hadza huwar rajulul matlub." Inilah ore hok dok cari ni. Nah, wa qala lah aidan, "Hal laka an taqtula Jalut?" Dan dio pun berkato kepado Daud sani tu, "Adokoh bagi engkau nok bunuh Jalut?" Dan Talut pun kato, "Mu nok bunuh Jalut dok? Wa uzawwijuka ibnati, aku nok nikohke anokku. Wa unasifuk fi mulki, aku nok bagi rajo ni, pemerentahe." Nah, qala na'am. Mako Daud pun kato, "Yo." Fasara Daud ila Jalut. Mako Daud pun berjale pado Jalut, famarra fi tariqihi bihajar. Mako dio lalu di tengoh jale tu ado batu, fanadah. Mako batu pun panggil, "Ya Daud, hai Daud. Ihmilni. Ambek aku. Nah, bawo aku. Fa inni hajaru harun. Aku ni batu harung. Nah, batu harung." Fahamalahu. Mako dio pun ambek. Thumma marra bihajarin akhar. Mako lalu denge batu hok lain pulok. Faqala ya Daud. Mako berkato, "Ya hai Daud, ihmilni, ambek bawo aku. Fa inni hajaru Musa, aku ni batu Musa." Nah. Fahamalah, mako dio pun ambek. Thumma marra bihajarin akhar. Mako dio pun ambek batu hok lain pulok. Faqala lahu, mako berkato bagi, "Ya Daud, ihmilni fa inni hajaruk alladhi taqtul bihi Jalut." Mako dio pun ambek, dio kato, "Aku ni batu hok mung nok bunuh Jalut." Fahamalahu, mako dio bawo, fawada'ath thalathah fi mikhlatih. Nah, mako dio pun bawo tigo-tigo batu ni duk dale kerani dio. Falamma, mako tatkalo tasaffal qaum lil qital. Tatkalo barih nok pere sani, intadaba Daud lil qital. Nah, mako Daud pun sedio untuk nok pere sani tu. Wa akhadhal miqna' biyadih. Mako dio pun ambeklah. Nah. Wa madha nahwa Jalut, mako dio pun jale gi pado Jalut. Falamma ra'ahu Jalut waqa'ar ru'bu fi qalbih. Tatkalo jale gi sapa Jalut, Jalut sani tengok, raso takut. Thumma qala, mako kemudie berkato Daud, "Bismi ilahi Ibrahim," denge namo Tuhe Ibrahim. Wa akhraja, dan dio bawo tubik. Nah, hajaran, dio tubik batu sah. Bismillah. Nah, bismi ilahi Ishaq. Lepah tu dio kato ni denge namo Tuhe Ishak. Wa akhraja akhar, wa tubik batu pulok, bismi ilahi Ya'qub. Wa akhraja akhar, wa wada'a fi miqla'ihi, fa sarat ats-tsalatsah hajran wahidan. Lepah tu dio ambek sani tu tok batu jadi so, tigo-tigo ni pege so. Nah, farama bihi Jalut. Mako ambek batu tu punga Jalut. Fasakhkharallahu rih. Mako Tuhe pun wi pupuk batu sani tu, fahamalat al-hajara. Mako angin tu bawo batu hatta asaba anfa al-bayda. Mako keno, nah, hidung hok putih sani tu, fakharra dimaghuh. Fakharaqa dimaghuh. Mako, nah, apo ni, pecoh, nah, apo ni, otok dio. Wa kharaja min qafah. Lepah tu tubik lek atah kepalo dio pulok, belake tekok dio, belake sani tu. Nah, wa qatala 30 rajulan mimman khalafah. Nah, mako dan dio bunuh 30 ore pulok selepah tu. Nabi Daud ni tu. Fa akhadha Daud Jalut hatta alqah baina yaday Talut fa fariha Banu Israil. Pah lah tu pakak ambek Daud kelik mari gak pakak mujur belako lah. Bilo mujur belako saat ni jugok, fazawwajahu ibnatah, dio pun nikohke anok dio, wa a'ta nisfal mulki, dio pun setengoh pemerentahe saat ni tu. Kama wa'ada, supo dio janji. Famakatha ma'ahu kadzalik 40 sanah. Dan dio duduk lah tu 40 tahun. Famata Talut, Famata Talutu, kemudian mati pulok Talut. Wastaqalla Daud bil mulki sab'a sinin. Lepah tu Daud duduk meretoh 7 tahun pulok. Tsumma intaqala ila rahmatillah. Kemudian dio pun doh mati. Fa subhana man la yanqadi mulkuh. Ha, lepah tu baru matinyo. Lepah tu Nabi Sulaiman pulok. Ha, nah tu deh. Tu cerito ha maso dulu tu. Tu makno wa qatala Dawudu, dan bunuhlah oleh Daud, wa kana fi askari Talut Jaluta, akan Jalut, wa atahu. Nah, Daud, dan Allah Taala memberi kepada Daud saat itu al-mulka, pemerentahan, pemerentahan fi Bani Israil, pada Bani Israil saat ni. Wal hikmata, dan Tuhe wi hikmah, bijok. Apo hikmah? An-nubuwwata, wi jadi nabi, kenabian ba'da mauti Samuel. Nah, Samuel baco gitu bahaso. Lepah ado mati Samuel, Nabi Samuel. Nah, ado Samuel pun ado jugo. Wa Talut. Wa lam yajtami'a li ahadin qablah. Dan tidak berhipung kedua-dua bagi seorang pun, maknanya tak berhipung nabi dan raja bagi seorang pun qablahu, sebelum Daud. Nah, ha, tak ado lagi lah hok Tuhe wi duo-duo ni. Ha, nubuwah bagi nabi dengan raja saat ni. Wa man yu'tal hikmata faqad utiya khairan katsira. Sapo hok Tuhe wi hikmah, maka dia diberikan dengan keuntungan yang banyak. Wa 'allamahu mimma yasha', dan Tuhe ajarkannyo Daud mimma yasha', daripado bare hok dio kehendok. Kasun'atid duru'i, seperti buat perisai dan penepih saat ni. Ha. Wa mantiqit thairi, dan tutur dengan burung, kecek dengan burung. Nah. Walaula daf'ullahi an-nasa ba'dahum, dan jikalau tidak Tuhe tolok manusia akan setengoh. Dio kato ba'dahum tu badalu ba'din, makno huwa ba'duhum tu badala ba'din, badal ba'din minan nas, daripado an-nas. Sapo an-nasa? Ba'dahum, setengoh mereka itu, bi ba'din, dengan setengoh. Kalu Tuhe tak dok tolok, nah, la fasadatil ardu, nah, rusok di muko bumi. Ni orang panggil ado satu lagi qanun ad-daf'i. Qanun ad-daf'i ni sunnoh Tuhe ni, Tuhe buat wi jadi, deh. Ha, wi jadi samo berat, duk samo berat sokmo tu. Ha, nah. Napok demo ni nok napok telajok, ado ore hok, nah, wi jadi wak wi melemohke dio sikit. Ha, bilo pere ni nok, ado sepo nga, napok demo nok buat teruk-teruk sani tu, Tuhe wi ado ore bijok di beloh lain ni, wi jadi nok wi jadi samo sokmo, panggil qanun daf'i. Qanun ad-daf'i ado. Sebab hok ni hok Tuhe buat mato doh. Neh, supo ore rama telajok ni tu di atah dunio ni. Belago mutu, belago kereto, penyakit jadi mati. Jadi kalu bobo molek sokmo, tak lah lipoh sangat lah. Ha, panggil qanun daf'i. Neh. Ha, tu. Kalu Tuhe tak ado tu kok, demo ni pana sore kok, habih, tadi habih. Jadi teruk ore lain. Tuhe nok wi samo berat. Nok wi kato tak lah lebih sangat demo tu, tak lah sangat. Ha, tak lah sangat hino sangat, dak jugo. Tu makno la fasadatil ardu, nah, rusok muko bumi. Bi ghalabatil musyrikina, dengan kemenange ore musyrikin. Wa qatlil muslimina, dan membunuhke ore Isle. Wa takhribil masajidi, dan meruntuhke masjid. Nah, ha, yo demo kuat sani, kuat lek demo sajo. Ha, jadi ore Isle kok teruk lah. Sepo negeri Arab lah ni, tak ado apo perkaro, tak anda wak apo perkaro. Ni ore dok harap pe ni kerano Turki lah ni, panda wak kapa, panda wak tu, panda wak ni belako doh negeri Isle. Jadi ore tak sangat lah sikit lagi, kalu pakat sikit lagi kok tak ado apo. Ha, tak lah nok teruk-teruk sangat, tidak duk main ikut demo kato apo. Deh. Ha, muko tak ado apo sekaro. Reto banyok tapi bare tak ado. Bare nok jago reto sani. Deh. Pah demo cocoh sokmo, bedeki, apo pere, apo sokmo. Walakinnallaha dzu fadlin 'alal 'alamin. Tetapi Allah Ta'ala dzu fadlin, Tuhe mempunyai limpoh kurnia Tuhe alal alamin, di atah alam, semuo alam, sekali alam. Fadafa'a ba'dahum bi ba'din. Mako Tuhe tolok setengoh denge setengoh lah. Nok wi samo-samo neh. Tilka ayatullah. Tilka ayatullah. Tilka ay hadhil ayatu, ayat-ayat ini. Apo makno ayat? Ay allati qasasnaha alaika. Ayat iaitu hok yang kami telah kisoh di atah kau. Ore panggil sini dio kato min hadithi min hadithi al-ulufi wa mautihim. Hadih kecek tente masalah ore ramai ribu-ribu tu, wa mautihim, dan mati mereko itu, wa ihyaihim, dan menghidupke, wa tamliki Talut, wa izharihi bil ayah, wa hiya tabut, wa ihlakil jababirah ala yadi sabiyyin. Dan matike ore hok gagoh sakni tu di atah tange budok sakni tu. Semuo tu ayatullah, ayat-ayat Tuhe lah. Natluha, hok yang kami bacokannyo, ay naqussuha, kami kisohkannyo. Alaika, di atah kau wahai Muhammad, ya Muhammadu, wahai Nabi. Bil haq, ay bis sidqi, denge benar, hok sungguh. Wa innaka laminal mursalin, dan sesungguhnyo kau wahai Nabi di antaro ore-ore hok menjadi rasul lah. Dio kato sini, dio kato at-ta'kid bi anna wa ghairaha. At-ta'kid, sesungguhnyo takkid kato wa innaka sakni tu bi inna, denge inna, wa ghairiha, denge lain pado inna, la, denge la seko tu. Raddun, tolok, liqaulil kuffar, kato ore kafir, lahu, bagi Nabi kito, lasta mursala, engkau buke rasul. Tuhe takkid sini kato Nabi kito jadi rasul. Tilkar rusulu, tilka tu mubtadaun huwa, tilka tu mubtadaun jadi mubtada. Tilkar rusulu, dan rasul-rasul itu, dio kato sifatun, ar-rusulu tu sifat pado isim isyarat. Wal khabaru, dan khabar, khabarnyo ialah faddalna. Rasul-rasul itu faddalna, kami melebihkan. Ba'dahum, setengoh mereko itu, ala ba'din, di atah setengoh. Bitakhsisihi, denge ditentukannyo. Nah, bimanqibah, bi fathil mim, dio kato. Manqibah. Denge kelebihe lah. Laisat, yang tidok ado ia, li ghairih, bagi yang lainnyo, bagi lain daripado dio. Tu di antaro sifat-sifat dan di antaro kelebihe hok Tuhe bui. Nah, kelebihe hok Tuhe wi kepado setengoh, tidok setengoh lah. Minhum, dan di antaro mereko itu, di antaro rasul sakni, man kallamallah, ore hok buleh, nah, Tuhe umung atau Tuhe bercakap dengenyo, Tuhe berkato-kato dengenyo. Ka Musa, seperti Musa. Tu kelebihe Tuhe wi tok serupo lah. Ado. Nah, di antaro nabi sakni tu, hok Tuhe kecek nge dio. Satu kemuliae lah buleh kecek nge Tuhe. Iaitu Nabi Musa, wa kallamallahu Musa taklima. Nah, wa rafa'a ba'dahum, dan kami akak setengoh mereko, ay Muhammadan, akak Muhammadan, sakni Muhammad. Akak darajatin, beberapo mekak, pangkak, ala ghairih, di atah yang lain daripadonyo, daripado Nabi Muhammad ni, bi umumid da'wati, Denge umumke dakwah kepado semuo. Wa khatmin nubuwwati, dan kesudahe nabi. Wa tafdili ummatih, dan melebihke umatnyo ala sairil umami, di atas semuo umat-umat. Wal mu'jizatil mutakatsirati, dan mukjizat yang banyok. Wal khasaisil adidati, dan sifat-sifat yang sangat banyok dibilang. Deh, ni yo ore panggil hok Tuhe wi kelebihe kepado Nabi kito sallallahu alaihi wasallam. Iaitu Tuhe wi darjat. Sebab gapo Nabi kito lebih? Semuo bare hok Tuhe wi kepado nabi yang lain, Tuhe wi belako pado Nabi kito. Nah, Tuhe akak naik langit. Ha, Nabi kito diakak naik langit jugo, Isra Mi'raj. Nabi Musa kecek, Nabi kito pun kecek jugo. Nah, Nabi Ibrahim, nah, Khalilullah, Nabi kito Habibullah. Semuo sakni tu, semuo kelebihe sakni tu Tuhe wi belako pado Nabi kito sallallahu alaihi wasallam. Semuo buleh. Nah, pah tu pulo umat Nabi ni umat paling banyok sekali. Pah tu pulo kesudahe, tak dok doh lepah doh ni. Nah. Negeri Isle tu berapo doh? 40 tin negeri doh. Pah piyo hok buleh buat? Nah, piyo hok buleh sebar agamo supo nge ni, tak dok. Sebab tu kelebihe Tuhe wi pado Nabi kito tu luar biaso. Tok serupo denge, tapi kelebihe tu masing-masing. Tapi kelebihe Nabi kito, sebab tu Nabi kito afdalu, nah, al-makhluk ala itlaq. Hok yang paling mulio di antaro makhluk. Nah, semuo makhluk Nabi kito hok yang mulio sekali. Sebab gapo? Semuo ke? Nah, Nabi sallallahu alaihi wasallam, Tuhe puji dale Quran, "Innaka la'ala khuluqin azim." Tuhe puji kato akhlak Nabi besar. Nah, dan Tuhe sebut Muhammadur Rasulullah. Muhammad tu Rasulullah. Nah, walladzina ma'ahu asyidda'u 'alal kuffari ruhama'u bainahum. Tarahum rukka'an sujjadan yabtaghuna fadlan minallahi wa ridwana. Simahum fi wujuhihim min atharis sujud. Royak siap tente masalah Nabi sallallahu alaihi wasallam. Dan Tuhe sebut pulo, "Kuntum khaira ummatin." Nah, kalu Nabi tak lebih nok jadi sebaik-baik umat lah no. Nah, "Kuntum khaira ummatin ukhrijat lin-nasi ta'muruna bil ma'ruf wa tanhauna 'anil munkar wa tu'minuna billah." Tengok. Pah Tuhe sebut kato ore Bani Israel lebih ni tu, wa faddalnahum ala, apo ni, hok Tuhe sebut kato lebih ke di atah alamin, di atah ore, di atah alam ni, lebih pado maso dio. Nah, Tuhe melebih tu mak Tuhe melebihke dio maso dio. Adapun nok lebih atah umat Nabi kito dok, sebab ni Tuhe sebut siap dale nas. "Kuntum khaira ummatin ukhrijat lin-nasi ta'muruna bil ma'rufi wa tanhauna 'anil munkar wa tu'minuna billah." Adalah kamu sebaik-baik umat yang dikeluarkan. Ta'muruna bil ma'ruf, suruh bendo baik. Wa tanhauna 'anil munkar, dan lare bendo tok molek. Wa tu'minuna billah, dan berime pado Allah. Walau amana ahlul kitab. Tuhe kato, kalulah ahlul kitab sakni berime, ni tando kato lebih umat Nabi kito, keno turut Nabi kito. Walau amana ahlul kitab, kalau ahlul kitab sakni berime, lakana khairan lahum, nescaya jadi kebaike bagi mereko itu. Nah, walau amana ahlul kitab lakana khairan lahum minhumul mu'minun. Di antaro mereko itu ado ore berime, wa aktsaruhumul fasiqun. Dan kebanyoke ore ahlul kitab sakni tu fasik. Nah, fasik. Tak turut perintoh Allah Subhanahu wa Taala. Sebab tu kelebihe hok Tuhe wi kepado Nabi kito, Tuhe tak dok wi kepado ore lain. Wa ataina Isa ibna Maryam al-bayyinat. Dan kami memberi kepado Isa ibna Maryam, anak Maryam tadi, al-bayyinat, akan kenyataan-kenyataan. Wa ayyadnahu, dan kami sokongnyo, makno qawwainahu, kami kuatkannyo, bi ruhil qudusi, dengan ruh. Nah, iaitu dengan Jibril, Jibril. Jibril ni yasiru, jale, ma'ahu, bersamo Nabi Isa, haitsu sara, di mano Nabi Isa gi, Jibril ado sekali samo. Ha, tu. Tuhe wi ke dio. Nah, sebab tu ado sebut ke, قال عيسى ابن مريم اللهم ربنا أنزل علينا مائدة من السماء. Nabi Isa ni ke? Nah, dio kato, "Ya Allah, turunkanlah hide, hide." Kerano puok Bani Israil ni nok hide Tuhe, tokse make hok duk masok tanoh. Nah, hok duk buat goreng sendiri tokse. Jadi nok hok Tuhe wak turun. مائدة من السماء. Nah, أنزل علينا مائدة من السماء. Nah. Ha, tu. Tokse make hok bini buat tokse. Okey, tokse nok hok Tuhe tu. Nah. Nabi Isa kato, قال عيسى ابن مريم اللهم ربنا, ya Tuhan kami, أنزل علينا, turunkan di atas kami, مائدة من السماء, hide pado langit. Nah, تكون لنا, hok yang jadi untuk kami, hok ni tu عيدا لأولنا. Jadi wak, jadi perayae lah. Deh. Aid. Jadi rayo lah, jadi bendo hok, apo ni, rayae lah. عيدا لأولنا, bagi ore awal, bagi ore hok dulu, وآخرنا, dan akhir. Nok wi buleh ore royak tu ni hide Tuhe wi. Ha. وآية منك, dan jadi ayat. Ha, tando di atas kuaso, وارزقنا وأنت خير الرازقين. Nah, وآية منك وارزقنا وأنت خير الرازقين. Suruh Tuhe wi. قال الله إني منزلها عليكم. Tuhe kato, إني منزلها عليكم. Aku nok wak turun, Tuhe kato. Kami akan wak turun ke hide sakni tu. Nah. فمن يكفر بعد منكم, sapo hok yang kufur selepah dah tu, فإني, wak turun hide doh sakni kufur lagi, فإني أعذبه, maka aku akan azabnyo. Nah, عذابا, akan azab, لا أعذبه, hok tak pernah azab, أحدا من العالمين. Tak pernah azab seore pun daripado langit. Tuhe nok turun. Ha, tu mukjizat dio ke. وإذ قال الله يا عيسى ابن مريم أأنت قلت للناس اتخذوني وأمي إلهين من دون الله. Tuhe pun kato, "Hei Isa, nah, ingat ke dok? Sungguhkah suruh ore jadikan mu dan mok mu sakni Tuhe selain pado Allah?" Nah, قال سبحانك. Nabi Isa tu maha suci, takdok, takdok suruh, takdok oyak apo. Nah, ما يكون لي أن أقول ما ليس لي بحق. Aku tak leh nok kato bare hok takdok. Aku tak leh nok kato buke bare hok sebenar, hok tidak diperintah oleh Allah. Nah. إن كنت قلته, kalu aku kato, فقد علمته, engkau tahu. Nah. إن كنت قلته فقد علمته، تعلم ما في نفسي, engkau tahu. Engkau tahu bare diri, ولا أعلم في نفسك. Aku tak tahu bare diri engkau, wahai Tuhe. Nah, إنك أنت علام الغيوب. Sesungguhnya engkau ni hok maha mengetahui benda ghaib. ما قلت لهم إلا أمرتني به. Aku takdok royak melainke bare hok Tuhe suruh, hok engkau suruh. أن اعبدوا الله ربي وربكم. Suruh semoh Tuhe so. Nah, Tuhe aku dan Tuhe kamu. Nah, وكنت عليهم شهيدا. Adolah aku duk jadi saksi duk ado maso tu. ما دمت فيهم. Selamo aku bersamo nge mereko. فلما توفيتني كنت أنت الرقيب عليهم. Lepah dah aku mati, engkau duk tengok mereko. وأنت على كل شيء شهيد. Engkau di atas mereko itu, engkau jadi saksi. Ha, ni tu cerito tente maso Nabi Isa. Dan banyak lagi mukjizat-mukjizat lain. Nah, tak kiro lah mukjizat menghidupke ore mati, mukjizat ore bala wi sia, mukjizat ore jadi gapo semuo hinggo penyakit buto pun hinggo. Deh. Ni ado ore jadi bala je royak, kito gi cari tok bomo kito tak hinggo. Yang mano hinggo keno cari Nabi Isa so yo. Bala, bala ni. Dio cari Nabi Isa yo, buto-buto dio cari Nabi Isa yo. Nok cari ni tak leh. Ha, nok cari bomo. Ha, ubak tu buleh lah sekadar kato cero gitu, tapi duk situ tak hinggo. Baras, penyakit bala. Nabi Isa so hinggo, buto pun tu jugo. Penyakit tak leh. Tak hinggo, bisu. Bisu pun tu jugo cari Nabi Isa. Nah. Ha. Walau sya Allah, dan jikalau Tuhe nok. Nok gapo? Hadan nasa jami'a. Nah. Walau sya Allah, jikalau Tuhe nok, hadan nas, buleh baco gitu dok? Tuhe tunjuk kepado semuo. Semuo ni ore panggil hidayah pado hok Tuhe. Nah, walau syi'na la'ataina kulla nafsin hudaha, walakin haqqal qawlu minni la'amla'anna jahannama minal jinnati wan nasi ajma'in. Kalu Tuhe nok, Tuhe kato, walau syi'na, nah, la'ataina kulla nafsin hudaha. Kami tunjuk belako, nok ore tunjuk jadi molek belako. Tapi Tuhe telah menentu kato, Tuhe nok wi kito sakni tu bebah. Buleh kito nok jadi molek, buleh kito tok se jadi molek. Semuo sakni dok ju kito lah. Ha. Dok ju kito. Tapi kalu Tuhe tok nok tunjuk dio molek, buleh. Supo nge malaikat. Nah, ya ayyuhalladzina amanu qu anfusakum wa ahlikum naran waquduhan nas wal hijarah. 'Alaiha malaikatun. Di atah nerako ado malaikat ke? Ghilazun syidad, malaikat yang gagah kuat, lepah tu baik sungguh. La ya'sunallaha ma amarahum. Tak derhako bare hok Tuhe suruh, wa yaf'aluna ma yu'marun. Dan buat bare hok Tuhe suruh. Buleh. Nah, kito pun tu ko nok jadi supo malaikat. Tak dok, tak ana tu ko ni dok. Tuhe suruh ko tu buat ko tu tak dok. Tapi dok, walakin haqqal qawlu minni la amla'anna jahannama minal jinnati wan nasi ajma'in. Nah, dan Tuhe sebut ke? Afaman syarahallahu sadrahu lil Islam. Maka adakah mereka hok Tuhe buka? Hok Tuhe buka dado dio untuk Islam. Fahuwa ala nurim min rabbih. Ore jadi Islam duk di atah nur Tuhe. Duk di atah nur Tuhe, cahayo Tuhe. Nah. Fawailul lil qasiyati qulubuhum min dzikrillah. Maka celakolah bagi hati ore hok yang, nah, hok yang kerah tak ingat Tuhe. Ulaika fi dhalalim mubin. Ore tu duduk dale kesesate yang nyato. Allahu nazzala ahsanal hadits. Tuhe hok yang turunkan sebaik-baik kato-kato itu Quran lah, kitaban mutasyabiha. Kitab iaitu Quran hok nok semeh-semeh supo lah. Awal sapa akhir ceh lah kato Quran ni. Matsaniya, ado matsani. Deh Fatihah, ado hok sebut ule-ule. Taqsya'irru minhu juludul ladzina yakhsyauna rabbahum. Hok yang berdiri bulu romo. Deh hok yang raso, ado perasae gerung takut ke? Oleh kulit-kulit kito bilo kito sebut namo Tuhe. Nah. Tsumma talinu juluduhum wa qulubuhum ila dzikrillah. Kemudian lembut kulit-kulit sakni bilo dengar Tuhe ke, raso lembut deh. Lepah tu hati-hati pulo lembut tunduk kepado Allah. Dzalika hudallah, itu petunjuk Tuhe. Yahdi bihi man yasya. Tuhe nok tunjuk denge petunjuk pado ore Tuhe nok yo. Wa man yudlilillah, sapo hok Tuhe nok menyesat, fama lahu min had. Mako tak dok doh ore hok nok buleh tunjuk. Doh Tuhe buat sesat, tak dok doh. Sapo lagi nok tunjuk? Allahumma hdini fi man hadait, wa afini fi man afait, wa tawallani fi man tawallait, wa barik, Allahumma hdini fi man hadait. Suruh Tuhe tunjuk ke. Kalu Tuhe tak dok tunjuk, tak dok doh kito. Deh. Tu maknonyo walau sya Allah, jikalau Tuhe nok, hadan nasa jami'a, nah, Tuhe tunjuk pado semuo manusio. Maqtatalal ladzi, kalu nok baco hadiyan nas, betapo? Lau sya Allah hadiyan nas, Tuhe nok tunjuk, atau hudan nas, petunjuk pado manusio, jami'an semuo, maqtatalal ladzina min ba'dihim. Nah, tidak berperanglah, tidak berbunuh-bunuhlah ore yang kemudian daripada mereka itu, ai ba'dar rusul, ai umamihim, umat-umat lepah pada umat-umat mereka itu, min ba'di ma ja'atuhumul bayyinat, Selepah daripada sampai kepada mereka itu kenyataan-kenyataan. Nah, لاختلافهم, kerana selisih mereka itu, وتضليل بعضهم بعضا, dan kerana mereka menyesat setengah ke setengah. ولكن اختلفوا, tetapi mereka selisih, لمشيئة ذلك, kerana kehendak demikian. Tuhan nok jadilah tu kak. Ha. فمنهم من آمن, maka di antara mereka itu mereka beriman. أي ثبت على إيمانه, tetap di atas imannya. ومنهم, dan di antara mereka juga من كفر, mereka kufur. كالنصارى, seperti Nasara. بعد المسيح, selepas ada Masih. ولو شاء الله, dan kalau Tuhan nak, ما اقتتلوا. Nah, dia tak berperang sama mereka. Dia تأكيد, makna هذا تأكيد. ولكن الله يفعل ما يريد. Tetapi Allah يفعل ما يريد. Tuhan buat apa dia kehendak. من توفيق من شاء. Daripada taufik tunjuk mereka Tuhan nak. وخذلان من شاء. Dan Tuhan tinggal mereka yang Tuhan nak. Nah. Ha, kalau Tuhan itu nak tunjuk, Tuhan tunjuk. Itu. Sini ni orang panggil kita kena faham dalam bab akidah so orang panggil apa ni. Lepas tu, kehendak kita dengan kehendak Tuhan ke mana? Tuhan kata Tuhan nak buat. Faham? Kalau gitu kak, kita ni, nah. Oh, orang buat maksiat mana Tuhan nak kata ya? Faham? Tuhan nak buat neraka apa pula dia dah Tuhan nak kata nyanyi ke dia? Nak jawab lah no. Jawab lah no. Jawab tak payah kali. Ha, nak tak payah. Tak dak bercanggah orang panggil kehendak kita dengan kehendak Tuhan. Kerana apa? Kerana ketika Tuhan buat manusia, ketika Tuhan buat kita, Tuhan nak wi kita saat ni tu bebah. Bebah buleh kita nak jadi molek, nak jadi jahat. Dan Tuhan nak lah tu. Kalau kita jadi kufur misal, jadi kafir, orang jadi kafir contohnya lah. Maka Tuhan nak kok tu. Lah, kau lah ano. Jawabnya dia nak kok tu kerana Tuhan wi dia bebah. Wi dia saat ni buleh pilih ke? Tuhan tu berkehendak pada awal lagi manusia ni buleh nak jadi molek, nak buleh nak jadi tak molek, nak berime pun buleh, tak se berime pun buleh. لو شاء الله، ولو شئنا لآتينا كل نفس هداها. Tuhan buleh nak jadi molek. ومن يضلل الله فما له من هاد. ذلك هدى الله يهدي به من يشاء. والله يدعو إلى دار السلام ويهدي من يشاء إلى صراط مستقيم. Tuhan buka wi kita, maknanya ketika Tuhan buat manusia ni, Tuhan nak wi kita saat ni buleh jadi kedua-dua. Kalau kita jadi kok tak molek, mana kata Tuhan nak, kalau kita jadi molek, Tuhan nak kata juga. Moga kok Tuhan nak wi kita ni buleh dua-dua. Sebab tu apa kata buleh bebah ni tu, Tuhan suruh kita, ha, ni buleh buat, ha, ni tak leh buat, ha, ni haram, ni halal, ni gapo semua tu. Kalau tak bebah, tak dak haram halal. Lepas tu lah, anu, kalau serupa dengan Abu Jahal misal. Dah, dia saat ni tu mati lah kafir. Takkan Tuhan tak dak nak. Lepas kalau Tuhan tahu dah sedia kala lagi, buat apa ke bila Tuhan tahu dah saat ni tu? Makna kata tak leh nak jadi dah kok lain. Jawab, ulama jawab laginya kata, tahu bukan paksa. Tahu. Nah, tak apalah dia kata kalau bukan paksa, bukan mangkat, kalau sifat ilmu ni kasyaf. Iaitu nak menerangkan, nak wi cerah, wi nampak, katalah tu lah tu nak jadi, tak dak jadi mangkat apa. Tak apalah kalau tak dak paksa kita, ha, Tuhan iradat, takluk iradat telah menentu bahawa Abu Jahal akan matilah kafir. Nak jawab lah no. Kita kena jawab kata Tuhan juga menentu kata Abu Jahal saat ni buleh pilih. Nah, duk dengar cakap dah Quran saja dia tak pilih. Tuhan juga menentulah tu. Nah. Ha, ni bab ni kena reti molek lah. Kadang-kadang ni duk hurai selerak tabok pelana. Jadi tak cerak lah panggil. Nah, jadi kok Jabariyah bergekai rata. Dia dok kali dia orang panggil. Ha, yo ado caro yang lebih kure lah. Ya ayyuhallazina amanu anfiqu. Sekat tu deh. Sadaqallahul azim. Bismillahirrahmanirrahim. Nafyul illatil ghaiyyati an af'alihi jalla jalaluh. Nafi ilat, sebab atau ilat tujue daripado perbuate Tuhe. Deh. Ni nok royak gapo ni? Usul asalnyo itu Tuhe ni kuaso. Dan Tuhe sini bilo sebut Tuhe ni makno kato tidok dipakso oleh apo pun. Makno Tuhe saat ni tu kuaso penuh. Bilo kuaso penuh, adokoh Tuhe saat ni tu, Tuhe buat makhluk semuo ni ado tujue? Neh. Pah kalu tak ado tujue ni makno gapo? Supo Tuhe sebut, afahasibtum annama khalaqnakum abatha wa annakum ilaina la turja'un. Mako adokoh kamu duk kiro kato, nah, bahawo kamu saat ni tu, bahawo kami jadike kamu tu abath, sio-sio, dan bahawo kamu saat ni tak keno kembali kepado kami? Nah, jawablah no. Dan Tuhe sebut pulo, nah, wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. Kami tidok jadike jin manusio melainke supayo mereko semboh aku. Tuhe kato. Nah, apo ni, huwallazi ja'ala lakumul arda, apo ni, nah, allazi ja'ala lakum ma fil ardi jami'a. Tuhe buat bare dale muko bumi ni untuk kamu. Doh banyoklah. Kito nok keceklah no. Sini ni maksud dulu, yo kato ta'riful illatil ghaiyah. Ta'rif ilat. Gapo ilat? Wa yuqsadu, dan dikosatke atau dikehendaki, bil illatil ghaiyati, denge ilat ghaiyah ni tu, al gharadul ladzi yaqumu fi dhihnil insan. Tujue hok yang ado pado diri manusio. Ni tujue kito. Wa yattajihu, dan berhadap manusio tu ila tahqiqih, kepado capaikannyo atau dapatkannyo. Tu ore panggil tujue. Fayadfa'uhu dzalika, mako mendorongkannyo atau menolokkannyo oleh demikian, ila tanfidzil wasaili, kepado meluluskan wasilah. Nah, melaksanokan wasilah, wal asbabil lati, dan sebab-sebab allati tusiluhu, hok yang menyampaikannyo ila dzalikal gharadi, kepado tujue. Nah, fal gharadul ladzi qama fi dzihnih, dan gharad hok yang tujue, hok yang ado pado zihin dale otok kito, huwal illatu, itu panggil ilat, li tahqiqi tilkal wasaili wal asbab, untuk nok mencapaikan, nah, untuk nok menjayokan wasilah dan sebab. Wa min ajli anna hadzal gharada, dan kerano ini tujue, huwa, nah, iyo fil haqiqati, pado hakikat, ghayatun, tujue tu ore panggil tujue doh dio. Yastahdifuhal insanu, hok yang menuju kepadonyo oleh manusio, inda mubasyaratihi al-asbaba, ketiko iyo melakukan sebab. Yutliqu alaihil ulama'u, hok yang disebut di atasnyo atau diberi namo ke di atasnyo oleh ulama, ismal illatil ghaiyati, namo ilat ghaiyah. Supo kato budok ngaji ke, nok syahadah, kito kijo nok duit. Jadi nok duit sani tu, nok kayo nok duit tu ore panggil illah, tujue. Nah, Tuhe suruh kito saat ni, Tuhe wak manusio untuk kito semboh. Misal, mako itu tujue pado zohe. Pah tu tujue sungguh ke dok? Apo makno tujue yang sebenar? Wa min sya'ni hadzihil illati, dan dari kijo ini ilat, annaha, bahwasonyo ilat, fil wujudi dzihni, pado wujud zihin, takunu sabiqatan, tujue ni ado dulu, alal qiyami, di atah melakukan, bil wasaili wal asbabi, denge wasilah dan asbab. Biaso gak tujue duk dale otok, baru kito gi buat dulu, buat untuk nok dapat Tujue sak ni tu duk dale otok kito. Doh duk dale pikire kito. Dio dulu daripado kito buak. Dan tujue sak ni kito buleh dio lepah pado kito buak. Gitu. Tu maknonyo, wa amma fil wujudil khariji, dan adopun pado ado zohe, wal haqiqi, dan pado hakikat, fata'ti mutaakhiratan anha. Mako dio mari selepah daripado buak wasilah sak ni. Mithalu dzalika, kito pakai yo lalu tak ado bisa banyok. Misal demikian syu'uruka, beraso engkau bil hajati ila dif'i, engkau beraso berhajak kepado panah, kerano sejuk ni kito nok kepado panah, nok jadi suwe tubuh ke. Nah, fa innahu, mako itu tu, nah, gharadun, tujue, yahmiluka, hok yang bawok engkau, tolok engkau, mendorong engkau ala an taquma, di atah engkau buak. Buak gapo? Fatartadiya, mako engkau pun pakai mi'tafak, pakai selimuk ats-tsaqila. Nah, ambik selimuk atau baju besar, pakai. Kerano kito nok kepado nok wi tubuh kito panah ni. Fa idza fa'alta dzalika, apabilo engkau buak demikian, tahaqqaqa lakal gharadul matlubu, mako berjayolah bagi engkau tujue yang dicari. Wa akhazta tash'ur bid-dif'i. Nah, mako engkau pun raso denge panah lah, suwe. Fatahqiqud dif'i. Nah, mako jayokan, dapatkan panah suwe sak ni illatun ghayah bagi tujue tu. Li'annaha, kerano io al-hamilu alal fi'li. Diolah bawok di atah buak. Wa hiya mathilatun, io duk gamba fi dzihni min qablihi. Pado zihin tu sebelum pado buak. Walakinnaha tatahaqqaqu, tetapi dio napok fil khariji ba'dah. Pado kharij tu, pado zohe tu lepah. Ha, manolah tu. Habis itu, pehe deh? Nok lari mano? Nok lari takuk kato Tuhe buak makhluk sak ni tu ado tekene. Takuk ado tekene di atah Allah. Tuhe buak, Tuhe berhajak pado kito semoh ke? Yo takuk gi kok tu yo ni, buku ni ni. Takuk kato Tuhe buak ni ado tujue, ado gapo. Bilo ado tujue, tujue tu dorong ke Tuhe, tolok. Wak teke pado Tuhe, makno kato nok Tuhe tak leh nok wi ado bendo lain hok buleh teke Tuhe. Kerano Tuhe tu, ya ayyuhan nas antumul fuqara'u ilallah wa huwal ghaniyyul hamid. Wallahu huwal ghaniyyul hamid. Tuhe maha kayo. Nok jadi kayo keno ado bendo teke. Yo gi kok tu, tu bab akidoh lah. Bilo ngaji yo keno dale. Yolah tu. Yo kato bayanu intifa'il illatil ghaiyyati. Nah, kenyatae ternafi illat ghaiyah an af'alillahi ta'ala, daripado perbuate Tuhe. Idza alimta hadza, apabilo engkau tahu ini, naqulu, kami kato, awwalan, mulo-mulo. Dzakarna, kami telah sebut, anna min jumlati sifatil ma'ani tsabitati lillahi ta'ala. Kito telah sebut bahawo di antaro jumlah sifat ma'ani, sifat ma'ani yang tetap bagi Allah, yang wajib bagi Allah, sifatal iradati, sifat iradat. Wa qad alimta ma'naha, dan engkau telah tahu makno iradat. Wa annaha, dan bahawaso iradat, tunafil jabra. Iradat tu menafikan pakso. Wal ikraha, dan pakso jugo ala fi'li ma la yuridu, di atas melakukan atau buat bare io tidak kehendak. Kama alimta, sebagaimana engkau tahu, anna iradatallahi ta'ala, bahawaso iradat Tuhe, tammatun, sempurno, la yasyubuha ayyu ma'nan, tidak bercampur mano-mano makno, min ma'anil jabri, daripado makno-makno pakso, wal hamli, tolok, ala ma la yurid, di atas bare hok yang tidak kehendak, hok Tuhe tak ado kehendak. Wa bidzalika, dan demikian, taftariqu iradatullah, bezo iradat Tuhe, an iradatil insan, daripado iradat manusio. Fahiya, mako io iradat, fil insan, pado manusio, naqisatun, kure. Nah, tok sempurno, masyubatun, capur, bil qasri wal jabri, capur denge pakso, nah, denge menggagahi dan pakso. Walakinnaha, tetapi io, iradah بالنسبة لله عز وجل, denge nisbah Tuhe sani تامة كاملة, sempurno. Nah. وهذه, dan ini, حقيقة, hakikat, واضحة, hok yang nyato. يفهمها الباحث, hok yang pehe oleh ore mengkaji, بتأمل يسير, denge perhati sekejak sahajo pun reti dah. ولكن, tetapi, هل يمكن, adokoh mungkin, والحالة هذه, keadae ini ni, أن نقول, bahawo kito kato, بأن أفعال الله تعالى, bahawaso perbuate-perbuate Tuhe تقوم على علل, berlaku di atas ilat-ilat, غائية, ilat-ilat tujue, كشأن أفعالنا نحن, serupo denge perbuate-perbuate kito. والجواب, jawab, أنه, bahawasonyo, لا يجوز لنا, tak harus bagi kito, أن نقول ذلك, bahawo kito kato demikie. Tak buleh kito nok kato perbuate Tuhe sani tak ado ilat. لأنه, kerano bahawasonyo, يتنافى, ternafi, مع ما ثبت, serto bare sabit, من أن صفة الإرادة في ذاته سبحانه وتعالى, daripado bahawaso sifat iradat pado zat Tuhe tu صفة تامة كاملة, ialah sifat yang sempurno. وأنه, bahawasonyo sifat Tuhe لا يشوبها, tidak bercampur, أي جبر, mano-mano pakso, أو قسر, atawo menggagahi. فلو قلت, mako jikalau engkau kato, بأن الله عز وجل, denge bahawo Allah Taala turunke, أنزل المطر, Tuhe turunke huje, lah ni duk huje ni, من أجل علة, kerano ado sebab, استهدفها, hok yang Tuhe menuju kepado ilat sani. Gapo? وهو, dan iaitu huje ni, ظهور النبات, ialah tumbuh-tumbuhe, nah, على وجه الأرض, di atas muko bumi. وأنها, dan bahawasonyo ilat nok wi tumbuh ni, هي الحاملة له, ialah hok yang menolok Tuhe sani, tanggungke Tuhe di atasnyo, على إنزال المطر, di atas turun huje. كما هو شأن العلة الغائية, serupo denge, nah, ilat ghaiyah. فمعنى ذلك, kalu engkau katolah tu, mako makno demikie, أنك تقول, bahawaso engkau kato, إن الضرورة, sesungguhnyo terpakso sani tu, darurah ni, هي التي حملته. Nah, iaitulah yang membawokannyo atau menanggungkannyo, memikulkannyo على الإمطار, di atas menurunke huje. إذ كانت, kerano huje sani tu, هي الواسطة, ialah jadi wasitah, tengoh, yang menengahi, التي لا بد منها, hok yang tak dapat tidak daripadonyo, للنبات, untuk tumbuh. Jadi, فالإرادة الكاملة, mako iradat yang sempurno sani, متجهة, berhadap, إذن, kalu begitu, إلى الإنبات, kepado tumbuh. Jadi, dio kato sininyo, kalulah tu gak, kerano gapo? Kerano huje tulah jadi wasitah. Iradat tu wak itu tumbuh. أما الإمطار, kalulah tu dah. Adapun إلى الإمطار, wak tu huje, فإنها, mako sesungguhnyo. Nah, ilat sani, iradat sani tu مشوبة, ialah campur, بقدر كبير من الضرورة, campur denge kodar besar daripado terpakso. التي تنافي الإرادة, hok yang menolok, hok yang menafike iradat. Nah. وكذلك القول, dan seperti demikie itu jugo berkato, بالنسبة, denge nisbah, لجميع المخلوقات التي هي أسباب غيرها, makhluk yang jadi sebab bagi yang lain. ومعلوم, dan telah maklum, أن مثل هذا الاعتقاد, bahawaso seumpamo i'tiqad ini, أو القول, atau أو القول, seumpamo kato ini, في حق الباري جل جلاله, pado Tuhe, كفر محض, kufur semato-mato. وأنه, dan bahawaso يتناقض, belawe, مع مقتضى الألوهية, serto, nah, apo ni, kehendok jadi Tuhe sani tu تناقضا بينا, belawe hok yang zahir, nyato. Lah ni tak leh kalu kito tahu Tuhe nok turunke huje keno, nok tumbuhke keno ado huje. Jadi, turunke huje sani tu buak wi, nah, tumbuh huje, tumbuh pohon kayu pulo. Nah, atau kito kato Tuhe, iradat Tuhe sani, Tuhe nok buak, keno bergatung kepado huje. Nah, dan huje tulah pakso. Nah, ilak. Ilak sakni tu, ilak ni tumbuh ni. Nah. Pah tu huje sakni tu wasilah. Wasilah. Nah, mako pado ketiko tu sakni tu makno kato ado unsur bendo tu pakso Tuhe. Nah. Ha, mako hok tu tu, kalu lah tu gak kufur lah. Nah, kerano gapo? Kerano iktikad lah tu tu makno kato Tuhe sakni tu tak belawe denge kaedah, belawe denge ketuhane, kerano ketuhane ni tak leh mano-mano pakso. Nah, tak leh mano-mano tekene. ثانيا, yang keduo, ذكرنا, kito telah sebut, أن من صفاته أيضا, bahawaso di antaro sifat Tuhe tu القدرة التامة المطلقة. Kudrat yang sempurno semato-mato. وهي, dan iaitu kudrat ni تستلزم, dio melazim, أن يكون جميع المخلوقات بخلقه وتكوينه. Bahawo semuo bendo maujudat, semuo bendo ado tu, بخلقه, denge, nah, خلقه تعالى, denge kejadie Tuhe lah, denge penciptaan Tuhe, وتكوينه, dan keno Tuhe buat. وإلا, dan jiko tidok, لما صدقت, nah, jiko tidok benar, صفة القدرة التامة المطلقة بالنسبة إليه جل جلاله. Kalu tak kato lah tu, makno kato tak betul lah kato sifat kudrat sempurno. Nok kepado huje lagi nok buat ni. Kalu kiro deh. Ha, bu. على أن القرآن, di atah bahawaso Quran ni, قد صرح في أكثر من موطن. Quran telah jelas pado beberapo tepat, بأن جميع الموجودات, denge bahawaso sekalie kejadie sakni tu من خلقه, daripado dijadikan oleh Allah. كقوله عز وجل, Tuhe kato, وخلق كل شيء, Tuhe buat semuo perkaro, فقدره تقديرا, mako Tuhe ukur sebagai ukur lah. هو الذي خلق لكم ما في الأرض جميعا. Tuhe هو الذي خلق لكم ما في الأرض جميعا. Tuhe buat bagi kamu bare di muko bumi semuo. وقوله, dan firman Allah Taala, أولم يروا, ado kamu tak napok, mereko tak napok, أن الله الذي خلق السماوات والأرض قادر, bahawaso Tuhe hok menjadikan langit bumi kuaso, على أن يخلق مثلهم, bahawo dio buat seumpamo mereko. وإنما يصدق أن الله, sesungguhnyo betul bahawo Tuhe sakni قد خلق كل شيء, Tuhe buat semuo perkaro. إذا توجهت إليه قدرته, apabilo berhadap kepadonyo oleh kudrat Tuhe, ابتداء, pado mulo-mulo, بدون اتخاذ أي واسطة أو سبب, denge tidok jadi mano-mano wasitoh atau sebab. Tuhe buleh buat lalu doh. Sebab Tuhe sebut, إنما أمره إذا أراد شيئا, bilo Tuhe nok buat, أن يقول له كن, Tuhe kato كن فيكون, jadi lalu doh. Tak keno duk tu gapo dok doh. Bilo Tuhe nok. Ha, tu ore panggil. Tengok ni, tubuh kito ni. Ado sifat iradat, tange kito denge iradat kito ni tak beraso, selalu doh sekali. Akik tange sekali selalu denge dale ni. Denge enjin tu. Ni hok Tuhe buat. Buke tamada ni. Kalu komputer, pecek ke, baru kak. Pecek kak, kak ado ruwe di antaro pecek ni tu. Deh. Ha, yo ado. Tu, tapi hok Tuhe lalu doh. Mako selalu doh. Ha, ni hok Tuhe buat. Canggih. Hok Tuhe buat ni maju. فما, dio kato, وكان وجوده, dan adolah io, بسبب مباشر واحد, denge sebab mubashir, hok yang satu. Nah, itu dan Tuhe nok buat tak ado keno. هو قدرة الله وخلقه, iaitu kudrat Tuhe dan, nah, Tuhe buat. فأما إذا قدرنا العلة الغائية, mako adopun apabilo kito takdir ilat ghaiyah في أفعاله وخلقه. Nah, pado perbuate Tuhe dan pado makhluknyo, فمعنى ذلك, mako makno demikie, أن بين قدرة الله عز وجل, mako makno demikie bahawo di antaro kudrat Tuhe, وبين تلك العلة, dan di antaro ilat tu, وسائل, ado wasilah, وأسبابا, dan sebab-sebab. هي المؤثر المباشر, iaitu hok yang memberi kesan hok langsung. في إيجاد الغاية, pado mengadokan tujue. فلم يتعلق خلق الله بها. mako tidok bertakluk ko jadi Tuhe dengannyo, illa an tariqit tawassuti wat tasabbubi ilaiha, melainke daripado jale menengahi dan sebab dengannyo. Wa huwa munafin, dan iaitu munafi li tilkan nususil Qur'aniyati allati tantiqu. Hok tu menafikan dengan nas-nas Quran, hok yang bertutur, hok yang telah sebut, fi ibaratin qati'ah, pada ibarat yang nyata. Bi anna Allah, bahawasanya Allah, huwal khaliqul mubasyiru li kulli syai'. Tuhe hok buat secara langsung, tak ado perlu kepado menengahi. Kama annahu, serupo tu jugo munafin, ia menafi littisafillah. Nah, bersifat Tuhe bil qudratil mutlaqah, dengan kudrat hok semato-mato. Ha, tu. Nah, sebab tu kito duk sini nyo, duk kecek tente masalah Tuhe saat itu. Tuhe buleh buat, tak ado perlu kepado wasitoh, tak ado wak gapo. Cumo di dunio ni Tuhe nok wi ado asbab, itu sajo. Dan asbab saat itu buke jadi illah, buke jadi penulung ke Tuhe. Ma asyhadtuhum khalqas samawati wal ard wala khalqa anfusihim wa ma kuntu muttakhidhal mudillina aduda. Tuhe duk buat langit bumi semuo, tak ado minto kosi sapo. Tak ado piyo hok nok buleh. Dan Tuhe sebut, "Wa khalaqa kulla syai' faqaddarahu taqdira." Dan Tuhe buat sendiri. Nah, buke kato keno duk buat dengan sebab uje ke apo, dak, dak. Dan bendo ni lah mano tu, kalu kito kato illat. Sebab tu kito keno pehe kato semuo saat ni, illah saat ni tu tak ado bendo hok illah. Nah, illat dengan makno ado tujue hok yang menekankan Tuhe. Adapun Tuhe sebut, "Afahasibtum annama khalaqnakum abatha wa annakum ilaina la turja'un." Hok tu, mako ado kamu duk seko kato Tuhe buat semuo saat ni abas, bendo sio-sio. Nok royak kato semuo bendo hok Tuhe buat ado hikmah dan ado bendo di sebaliknyo. Dan bendo tu buke jadi tujue hok memaksokan Tuhe saat ni keno buat. Tuhe, kalulah Tuhe buat bendo tak ado pedoh perkaro tu ore panggil sio-sionyo. Semuo ado pedoh semuo. Ado hubunge semuo. Tak ado abas. Ha, hok tu buke makno tujue hok teke Tuhe dak. Ha, nah. Hok tak lehnyo iaitu al-illah al-ghaiyah. Illah hok jadi tujue. Nah, hok yang memaksokan, hok menanggungkan Tuhe supayo buat bendo melalui bendo ni. Nah, sebab tu Tuhe nok wi semoh. Tuhe perlu pado semoh kito, semoh semaye kito kepado dio misal. Ha, tu. Salisan, alimta min majmu'i ma dzakarnahu, wallahu a'lam. Hari tak habih kitab ni pagi. Nah. Wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. Aku tidak jadikan jin manusio illa liya'budun. Makno hikmahnyo, hikmah. Sebab tu makno buke illah. Buke makno illah. Buke makno kerano Tuhe buat ni supayo kito semoh. Manusio tu tak ado semoh gapo ke Tuhe pun tak ado masalah gapo. Tapi hikmahnyo, lil hikmah bagi. Hikmahnyo iaitu supayo mereko semoh Tuhe. Hikmahnyo iaitu nok wi semoh Tuhe tu ialah. Nah. Ha, tu. Dan buke kato Tuhe perlu bendo tu dak, sebab Tuhe sebut banyok tepak. Wallahu huwal ghaniyyul hamid. Tuhe maha kayo, Tuhe tak perlu. Nanti dio caro semuo depe. Nanti kito ngaji, dio royak semuo ayat tu makno gitu gini lebih kure lah. Tente ayat kauniyah ni. Tente ayat illah ghaiyah ni. Wallahu a'lam. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin. اللهم إنا نسألك أن ترزقنا علوما نافعة ورزقا واسعا وعملا صالحا ومغفرة وسعادة الدارين وحسن الخاتمة وأنت خير الرازقين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. صلى الله على سيدنا محمد وصحبه أجمعين. الحمد لله رب العالمين.